Chief Justice of India barim Ranjan Gogoi henlo India dadalong arnam kardom ahem alam ki ke thenai Ram Janmabhoomi Babri Masjid akang sayang the ke paklang pon abang phulo Birta kiri ponlong atengke Assam Public Works ameiphu Abhijit Sharma hin pensi labang su Kuti si defamation case alam hoi CJI barim Ranjan Gogoi puthak pajir damlo Abhijit Sharma lake inut rat cycle mabang phu alang like kai ke masi kachirok toklapen ahok pedalong karjab dun the babang phulo National Registrar of Citizens along aron repen amen ke thapona puthakta kache song lapen Ranjan Gogoi hin pen kabonda pon aluthui Justice for the Judge an autobiography po aluthui along bang aphan aning pajang je meme lapen aning pa oi meme angkung do pik pu akoi kipi pon pen bang soluthu ing haponang ji pusitame kache song pon padolo Pinpur dam sinang Ranjan Gogoi amen lake kedam tang ke chok che NRC alam ki ke klang along kirip tarle boma porhut ke pasik sak dun along amen klang ponlo NRC State Coordinator abarim Hitesh Dev Sharma hin pen stame kedam tang porhut State Coordinator asai klem pon boma hut Gogoi hin pen ke pasik sak dun alam the chepaklang ponlo State Desk report Karbianglong live